Ҫанталӑк уяртни, ӑшӑтни савӑнтарать, анчах асӑрханулӑх пирки пӗр самантлӑха та манмалла мар. Ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те инкек тухма пултарать. Хӗвел хӗртнӗ тапхӑрта вара вут-хӗм алхасас хӑрушлӑх темиҫе хут ӳсет. Ҫавна шута илсе ака уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен республикӑра пушартан сыхланмалли ятарлӑ йӗрке вӑй илет. 2022 ҫултипе танлаштарсан Чӑваш Енре пушарсен шучӗ 7% ӳснӗ. Хӗрлӗ автан алхаснинчен час-часах шар кураканнисем Вӑрмар, Муркаш, Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗмӗрле тата Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗсем. Улатӑр, Етӗрне тата Тӑвай округӗсенче вара ҫулӑмра вилекенсен шучӗ ӳснӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 26 ҫын пурнӑҫӗ синкерлӗн татӑлнӑ. Пушарсен сӑлтавӗсем тӗрлӗрен. Вӗсене виҫӗ-тӑватӑ тӗп ушкӑна пайлама пулать. Кӑҫалхи ҫул вара электрооборудованипе ҫыхӑннӑ пушарсен шучӗ ытларах. Иккӗмӗш вырӑнне вара йышӑнаҫҫӗ. Сӑлтавсем хушшинче кил-ҫуртри тата мунчари кӑмакасене тӗрӗс мар купалани, вӗсемпе усӑ курмалли йӗркесене пӑхӑнманнишӗн пулса иртнӗ пушарсем. Вут-кӑвайтпа тӗрӗс усӑ курманнишӗн пулса иртнӗ пушарсем виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Раҫҫейӗпех анлӑ сарӑлнӑ тепӗр пӑтӑрмах самокатсем инкек кӑларни. Ҫак транспортпа усӑ курмалли завод ҫирӗплетнӗ йӗркесене пӑхӑнмасан пушар тухма пултарать. Аккумуляторне заряд панӑ чух ку хатӗре тимлӗхсӗр хӑвармалла мар. Ҫурхи тапхӑрта типнӗ курӑка ҫунтарнӑ чухне пушар тухнӑ тӗслӗхсем татах та нумайланаҫҫӗ. 2023 ҫул пуҫланнӑранпа ҫак сӑлтавпа 12 хутчен вут-ҫулӑм алхаснӑ. Ҫак кунсенче асӑрханулӑх пирки манни Улатӑр тӑрӑхӗнчи пӗр ҫемьене кил-ҫуртсӑр хӑварнӑ. Канаш округӗнче вара кӑвар типӗ курӑкран пӳрт ҫине куҫнипе кӑна лӑпланман, хуралтӑсенчен те кӗл ҫеҫ хӑварнӑ. Ҫавӑнпа юр ирӗлнӗ хыҫҫӑн кил таврашӗнчи тасамарлӑха кӑвайт чӗртсе тӗп тунӑ чухне ятарлӑ йӗркесене пӑхӑнмалла. Ҫак хушӑра уҫӑмлӑ вутпа, вут-кӑвайтпа усӑ курмалли чарусене тытӑнса пымалла. Типӗ курӑка, туратсене, шӗвӗлчсене тата ытти ҫунакан япаласене уҫӑ ҫулӑмпа ҫунтармалли маррине астуса тӑмалла. Апат-ҫимӗҫе вара ятарлӑ ҫунман мангал тата жаровня ҫинче хатӗрлеме юрассине астумалла. Анчах та вӗсене ҫуртсенчен 5 метр айккинче пӗҫермелле тата 2 метр йӗри-тавра тип курӑкран тасатмалла ҫӗрне. Апат пӗҫерекен ҫыннин пулмалла мобильный телефон тата унсӑр пуҫсӑр пушар сӳнтермелли хатӗрсем. Йӗркене пӑхӑнмасӑр инкек кӑларса тӑратнисене административлӑ е уголовлӑ майпа та явап тыттараҫҫӗ. Пушар хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑснӑшӑн тӑватӑ ҫултаран ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров.